sok ke chetui chatai kupuru sok ka chiring mani kam mani na sina ni hinai kha kaya bo te se kole se porikha re na hinai tong takla bumano buza gei no gui tong ma ya bo mana klain thang tani bono katika kadul kha tong ba kele bo humle tong Awak nung ya hnai bihik malon tipora theti ke buka basai bibal tipora ge bhai tongbai tapok te bukuk songnon busngo haino haite sa video kutal tubui ma phaisauka tumani karon kha video ekdom nugui tongmalia tiring dok tonrong nugui makhana angto 2 bosor kha tiring rong naijia hangkai sini Tiprajwk no Tiprajwk sikli no wansa masa togui bui bwtharka ngeite tiring ko thantani sini Tiprajwk mak tham langma sokha ngeite baksaba sini Tiprajwk to semirawa chuak nungdi nisi nungyani si busai bisingno boisi hospital logo thanglai jang kai opuni tui haise thani kok salai no norok video no puilan simi paithak jora nai tongdi gai video no sajake like subscribe share kena tapukdi thong gai video chenglai siono let's go norok to semono bosor sini Tiprajwk area o tiring rok choluo gai ang to tabuk bai 2 bosor khana tiring rok naijia gai tiring ni dino sini Tiprajwk Kokborok tam langma sokha mung khabungni Manus deborma salka deborma tei boyar deborma borok Kokborok tam Tiprajwk sikla langma chokha Bisramganj rongmalani boyar deborma salka deborma tei Manus deborma ekdom boni family ni borok kablaijak ekdom muktui klailai gai ang sanamusungo sin Tiprajwk no bike rok chaluk phono chuak rok nungoi ta chaluk di tai nini kaisa limit tongo bike chalnani kisa normal chaluk di nijini safety ni boy osu bike rok osu speed ta chaluk di ang osono sanamusungo bok to thithanga dai tang khainaba ke asuk tongthotok chathotok lai tring mela naya thangmani oboni 2-3 ঘন্টা 10টা hor 10টা rogo ke bin buma bufani bin buhang bufa song khnaka report khnaka thanani borok sapo thika ni sikna khnaka pongkai o borok ni buma bufani bukhao bhai tamong khana rokya song ni o chere ro mane boyos to tomnai 21 bosor ni khana o mane youtube o news reporter rok samanja gai o kaisa borokai 21 bosor da 22 bosor ko chakri manman ketal po gai bufabo burasa gai tau o ma bo bufa bura no tau bhai sobo chari nai kori borok samung tangchane borok obo saisila purika gai tabu kai sini Tiprajwk no boi bwthar Tiprajwk college porinai tau bini tui thaja thani kok salai sung gai tabu kai sung khnaka mane ang nukhai news roga bojonti deborma hnoi sikla buri sikla thika bujagai wansa bai o wansa ni mungka Anupam Das ang photo rirwan norok naidi kai tamni bagai bwthar hangkai bongni no ganawa dojar gari bai hawa khakpu nok tangani hinoi hingkai o jagao phekjangnai manui drugs tai drugs ro ganja rok tablet rok haw phobjak tongphuta mane on news ni borok samane amto hini khnawa gai o hakor bisingo phobjak tongmani dojar bai hawa khakpuru o wakhgoi khibiro hojagabu gai o family ni borok sin Tiprajwk no tongsimani mung bojonti deborma bini mano bukhabu gai nungu nau hnoi bufo o bojonti bojonti deborma ni bini mano gai o bojonti deborma bono mana khlai feketa gai awon bagoi bo o Anupam Das bono bukha o buri sikla no gai awon bagoi si bo thichu yakai bo sikla kamo main kok kha bosi gang o paran borok no sanamu sungo tomba khlaina ningka o paran borok ba tomba khlaika o bujak phuba angbo kono saimaliya omai klai boi to boi bwthar kaisa khrangma sija college porinai buri sikla tom khlai tongo bujak phuro o Tiprajwk sin Tiprajwk o paran ganan borok kurian nugiara tomo
Kita hokte buku song noro video rok bahing jakha comment klai sadi hingke ang o kayakgin sigang no video rok nukha hingke ang time maya video rok khlaina bagoi hingke tini ang somai makaba video khlai kisa ani Tiprajwk no sin Tiprajwk no kisa phunuka baksa joto borok news rok naiyago hingke jara rules khlainai rok baksa mahai borok jajago mane baksa mahai rok naio ta Tiprajwk rok sini young generation jela sikla bori sikla rok mahai bisajago news rok keu bura rok bisi naio jara party himnai rok ke himnai rok borok bisi naio mahai news rok hingke tei tomo deksa next video tunai rok support khadi new year ni sigang 1000 subscriber complete khainamani to ongno semaya onglakha hingke video no jata like khlai di gaite subscribe khlai di support khlai di hambai tinin baga suno next video kutal tunai hambai khulungwa jotono